Fi yw Rhiannon a heddi fi'n mynd i fod yn lliwio mewn fy nghynllun newydd i Cymru Hapus. Fi'n mynd i fod yn defnyddio pensiliau lliwio a felt tips. Gawn ni weld shwt na i ddod mlaen. wedi lliwio mewn yng Nghynllun. Diolch am wylio a edrych mlaen i weld eich cynlluniau chi.